Jisu laga sathi khan sob ke bi dangor salam di ase. Aji ami khan Marian dogmas upor te discuss kuribole ase. Ami khan laga life te ketiaba ami khan bujibole napare la situation ekta te punchi thake. Mukhus ekta para ami khan sob bi bujibo napare. Eneka situation te ami khan ki kuribo lage? Jodi ami khan Maria phale dikhise koile, Jisu laga ama Maria, tai laga ekta bhal adat thakise. Tai laga life te tai bujibole nathake laga situation te punchia time te tai Isor logo bharosa rakhise aru age jabole koshish korise. Tai ki ki bujibole napari kena thakise, etu khan sob mon te rakhi kena bhabna kuri thakise. Etu ekta bhal habit ase. Ami khan bi ketiaba life te eneka bujibole napare la situation te mukhus ekta cholai kena ami khan matlab ekta lobole napare time te ami khan logo church para ekta directive di ase. Ami khan laga faith nimite, ami khan laga moral life nimite church para ami khan ke bhal ekta teaching di ase. Ami khan etu teaching khan ke dogmas koi. Dogmas mane etu khan church para ami khan logo dia laga hukum khan, niyom khan ase. Etu ami khan ekdom bhal para ami khan la mukhu para bujibo naparibo. Hoile bi ami khan etu biswas kuribo lage. Kile mane jodi ami khan etu hisab te thakise koile ami khan Jisu usor te jabole ekdom asani para pari jabo. Eneka laga ekta topic aji ami khan discuss kuribole ase, Marian dogmas. Aru etu Marian dogmas charta ase. Etu dogmas ketiaba ami khan laga brain, ami khan laga intellect ekta para to bhal para bujibole naparibo. Hoile bi church para ami khan ke ekta teaching di ase. Etu ami khan hoda hodi nakuri kena, bisi argument khan nakuri kena, ami khan laga bhalai nimite ami khan biswas kuribo lage. Aji kile ami khan Maria laga kissa khan janibo lage? Jodi ami khan Maria laga stories khan janise koile, ami khan Isor logote jabole ekdam easy para pari jabo. Kile mane Maria la kotha ekta hi ase, "Do whatever he tells you." Tai para ami khan ke Jisu phale loi jabo. Etu biswas mon te rakhi kena aji ami khan Marian dogmas phale ekbar dhyan dibo. First Marian dogma is Mary, the Mother of God. Ama Maria Isor laga ama ase, church para ami khan ke hikai ase. Etu laga ekta context bi ase. Poila para manu khan Maria hoi Jisu laga ama ase koi ahise. Hoile bi beginning time te manu khan para heresy la kotha khan bi ulai di thakise. Nestorian heresy koina ekta thakise. Etu kotha, etu heresy ami khan ke koise, Jisu duita manu ase, ekta divine manu, ekta human manu ase koise. Hoile bi itia to church para ahi kena ami khan laga sitha ekta teaching dise. Jisu hosa para manu ase, aru tai hosa para Isor ase. Etu laga proclamation ami khan way back in 331 Council of Ephesus para ami khan pai ase. As early as 5th century ami khan logo church para eneka teaching ekta di ase. Jisu laga ama Maria, Theotokos, Mother of God, Bhagwan laga ama, Isor laga ama thakise. Aru number 2 te Maria hodai gao phale aru atma phale safa thakise koi, biologically tai virgin thakise koi. Aru etu laga teaching to ami khan Council of Lateran tate para ami khan pai ase. Lateran Council 649 te thakise. Aru etu Lateran Council para ami khan ke kobo, Mary was a virgin before, during and after the birth of Jesus. Tai hosa para safa thakise. Aru Jisu tai laga ekta hi bacha thakise. Dusra hoi, bhai khan ami khan Bible te dikhi ase, etu khan Jisu laga cousin brothers ase. To Maria tai laga life full perpetually naruki kena tai safa thakise. Aru ekta Marian dogma ami khan pa to hoile Immaculate Conception laga ase. Etu Immaculate Conception laga matlab to immaculate mane ekdam safa thakia laga, bhoga, tate daki saki eku bi nai. Immaculate Conception. Aru conception, conceive mane kiba banai dia laga, biology te conception, conceive laga matlab tu shadi kura piche te maiki aru mota eki logo ahi kena bacha ekta ke janam dibole eki logo aha time te ami khan etu conception koi. Aru eneka Mary laga parents khan Joachim aru Anne, tai khan eki logo aha time te Isor laga thakat ekta para Maria ke original sin para free, safa rakhishe. Etu original sin nalagi kena Mary etu dunia te janam hoise. Etu laga dogma ami khan 1854, from the Apostolic Constitution Ineffabilis Deus. Tate eneka etu ekta apostolic constitution ase, tate Pope Pius 9 para ami khan ke etu teaching dibo. Mary to hodai safa thakishe aru tai laga bacha Jisu nahoi kena dusra kun bi thakia nai. Aru number last te Assumption laga dogma ase. Etu dogma to 1950 te ami khan phale ahishe. Pope Pius the 12th para ami khan ke dishe. Aru etu dogma to ekta encyclical para ami khan phale ahishe. Munificentissimus Deus. Munificentissimus Deus. Etu te ami khan ke koi ase, Mary tai laga dunia te time homai khutum hua piche te tai ke Isor para heaven te loi jaise. Etu assumption koi. Tai etu dunia te thakishe aru tai laga homai khutum hua piche te tai ke tai laga atma aru tai laga gao loi kena tai ke heaven te loi jaise. To sathi khan, etu charta bi ami khan laga Maria laga dogmas ase. Ekta to Maria hosa para Isu laga ama ase. Aru number 2 te tai life pura te safa thakishe, gao phale aru atma phale safa thakishe, aru Jisu hi tai laga ekta bacha thakishe. Aru number 3 te tai original sin nalagi kena ekdom safa para etu dunia te ahishe. Aru number last te tai dunia laga time khutum hua piche te Jisu para, Isor para tai ke heaven te loi jaise. To etu dogmas khan ami khan puri kena ami khan nimite ki faida ase? Tate ami khan tinta points mon te rakhibo lage. Ekta to, jodi ami khan Maria laga dogmas janise koile, ami khan Jisu laga matlab, tai ami khan laga, ami khan logo dia laga meaning ekta bhal para bujibole paribo. Aru number 2 te, Mary aru church laga relationship ekta ami khan bhal para bujibole paribo. Kile ami khan Mary logo pratna kuri ase, venerate kuri ase, kile Christian manu khan sob Ama Maria ke iman bhal pai ase, etu la matlab ami khan bhal para bujibole paribo. Aru number 3 te, ami khan laga practical life nimite etu ekdam bhal ekta teaching ase, dogma sob bi, Maria laga dogma sob bi. Etu laga matlab ami ekdam chutu para kobole mon ase, charta dogma laga. Ekta to Maria Baba Isu laga ama ase. Ami khan sob laga bi creator Isor hi ase. Aru ami khan dunia te thakia homai te tai laga control te ase. Etu para hodai ami khan etu mon te rakhibo lage. Ami laga origin, ami laga creator Isor ase. Ami ekla eku bi kuribole naparibo. Aru number 2 te, ami khan dunia te safa thaki kena, ami khan laga life te ki ki ase, etu safa rakhi kena, ami khan Isor phale ekta gift dibo lage, ekta offering kuribo lage, ekta tohfa dibo lage, Maria, Mary dia nisna. Aru number 3 te, ami khan life te ketiaba ami khan bia laga situation te olop naja age te, Isor para ami khan ke bachai lobo. Tai la hath ami khan upor te hodai ase. Ami khan temptation te nagiribo, pap te nagiribo. Hodai Isor laga thakat ami khan phale, ami khan upor te ase. Baba Isor Mary ke safa rakhia nisna, ami khan ke bi Isor para ekdam safa rakhibole paribo. Aru last te sathi khan, ami khan laga destiny ekta ase. Ami khan janam hoise, etia ami khan laga asti la ghor te punchibole ase, heaven te. Etu ami khan laga inheritance ase. Maria etia heaven te ase, ami khan sob nimite bi intercede kuri ase. Ami khan bi etu dunia laga life khutum hua piche te, ami khan bi tai logo join kuribole ase. Etu para ami khan laga atma logo, ami khan laga gao phul logo, ami khan laga ekta responsibility ase. Ekdam bhal para, ekdam khushi para ami khan laga life cholabo. Aru Maria etia heaven te punja nisna, ami khan bi Maria para dikhai dia rasta te, ami khan bi aste aste para heaven te punjibole koshish kuribo. Thank you so much.